Já, verið velkomnir í KA TV árendi góðir. Hér að hefjast hörkuleikur í Ólisteild karla í handboltanum. KA á móti IBVF og þetta leikur í 11. umferð. Skulum byrja á að renna við liði gestana. Þar í markinu Björn Viðar Björnsson og Petar Jokanovic. 3 Kristján Örn Kristjánsson, 4 Elliði Snær Viðarsson, með 7 Dagur Arnarsson, með 8 Fannar Þór Friðgeirsson, með 18 Friðrik Hólm Jónsson, með 19 Gabriel Martínez Róbertsson, með 20 Arnór Viðarsson, 25 Róbert Sigurðarsson, 28 Hákon Daði Styrmisson, með 34 Ívar Logi Styrmisson, með 41 Örn Bjarni Halldórsson og með 46 Kári Kristján Kristjánsson. Þjálfari þeirra sjálfsögðu Erlingur Birgir Richardsson. Við kíkja á lið KA-manna. Það kemur hér. Sjáum að í markinu Jóvan Kukobat og aðstoðarmarkvörður Svavar Ingi Sigmundsson. Svo fyrirliðinn Andri Snær Stefánsson. Með 3 Dagur Gautason, 4 Patrekur Stefánsson, með 6 Arnór Ísak Hallsson, 10 Sigþór Gunnar Jónsson, með 14 Daniel Mattíasson, 17 Daði Jónsson, með 21 Jón Heiðar Sigurðsson, með 25 Allan Norberg, með 28 Einar Birgir Stefánsson, með 41 Daniel Örn Griffin og með 77 Jóhann Einarsson. Þjálfarar í dag hjá KA eins og venjulega að sjálfsögðu Stefán Árnason og Jónatan Magnússon og við að verða klárir í slaginn hérna. Ágúst Stefán heiti ég og verð með ykkur hér í dag. Með mitt aðstofari Stefán Jóhannsson. Fáum vonandi hörkuleikir í dag. Yfirleitt verið svo flotti leikir hjá þessum liðum og þar áður hjá sameiginlegu Akureyrar handboltaðars þegar KA og Þór voru þar undir og ég býst við hörkuleik. KA-liðið vann eins og fræktur orðið geggjaðan heimasigur á FH í síðasta heimaleik en hefur í kjölfarið tapað gegn Val á útivelli og datt út í bikarnum gegn Afturhendingu og strákarnir alveg klárar því að þeir ætla að koma sterkir inn í þennan leik og sækja mikilvæg 2 stig. Þetta sannkallaður 4 stiga leikur. Fyrir leikin KA í 8. sætinu með 9 stig. Gestirnir frá Vestmannaeyjum eru í 7. sæti með 11 stig, því sannkallaður 4 stiga leikur og verður eins og ég segi væntanlega hörkuleikur á mikið fjör eins og ávallt í KA-milunum. Dómarar í dag eru þeir Sigurður Hjörtur Þrastason og Svavar Ólafur Pétursson. Svo venjulega vonar maður til að maður sjái sem minnst af þeim. Við merkjum að leikur sér vel dæmdur að tekur alltaf eftir dómarunum. Sjáum að það eru Eyjamenn sem munu hefja þennan leik. Og það allt að verða klárt hér í KA-milunum fyrir þessa veislu. Ágætis mæti í KA-húsið. Fólki enn að streyma inn, þannig að við vonum að það verði enn betri mæting. Það hefur verið mögnuð stemning í KA-milunu og eins og ég segi, síðasti leikur móti FH var algjörlega magnaður, bæði frammistaða leikmanna sem og stuðningsmanna KA og vonandi að KA-milið verði þessi gryfja sem allir þekkja í kjölfarið. KA-liðið hefur ekki fengið nógu mörg stig á heimavelli en fengu frábært 2 stig í síðasta leik og vonandi það til að byggja á. Búin að fá 3 af síðustu 4 mögulegum stigum hér á heimavelli. Þar áður var jafntefli gegn Stjörnunni. Og líka gaman að sjá að í liði Eyjamanna að sjálfsögðu hann Róbert Sigurðarsson, uppalinn KA-strákur, lék með sameiginlegu Akureyrar meistaraflokki. Rosalega gaman að sjá hann mættan. Hann mun endur að væntanlega hefja leikinn á bekknum og koma svo ferskur inn í vörn gestana. Ég segi mikið undir 4 stiga leikur eins og ég segi. KA-liðið getur jafnað IBVF að stigum með sigri. Saman tíma geta gestirnir skilið KA-liðið svolítið eftir með sigri og deildin verður akkurat hálfnuð þegar að
þessum leik líkur. 11. umferðin, þetta er fyrsti leikurinn í henni. Og það er allt farið að stað hjá okkur. Það er gestirnir sem byrja með boltan. Já, það er gestirnir sem byrja. KA-liðið í sinni hefðbundnu 3-1 vörn. Fannar Þór Friðgeirsson stýrir spili Eyjamanna. Frábær leikmaður. Gaman að sjá í deildinni heima. Það var lengi í Þýskalandi að spila. Línuna gengur ekki. Allan Norberg fastur fyrir. Við finna línuna aftur. En nú er það Daði Jónsson, magnaður í hjarta varnarinnar, uppskera þessu gult spjald. Daði Jónsson er leikmaður sem mér finnst oft ekki fá það kredit sem hann har skilið. Ótrúlega hraustur og með góðar hreyfingar. Frábær varnarmaður. Ja, hérna opnaður hornið og Jóvan Kukubat ver, en innkastið er gestanna. Og því heldur áfram sókn þeirra. Já, fín varnarleikur KA-liðinu hér upp á því. Og það fyrir aftan Jóvan Kukubat og hérna ver hann aftur og hérna er þetta vítakast. Klaufalegt að KA-liðinu hérna. Og Daði Jónsson fær 2 mínútur. Já, góð hreyfingar hjá Degi og hann sækir vítakast. Og í kjölfarið fær Stefán Árnason, annar þjálfari KA guldspjald fyrir mótmæli. En það hefur lítið að segja. Hákon Daði á vítapunktinum. Það er hann að koma boltar fram hjá Jóvan Kukubat. Já, snýr hann laglega fram hjá Jóvan og fyrsta markið komið. Hákon Daði Styrmisson með fyrsta mark leiksins. Það var ansi löng sókn. Fyrsta sókn leiksins. Og það er vonandi að KA-liðið ná að svara strax. 1-0 fyrir IBVF. KA-liðið manni færri. En það er aukamar í sókninni. Enginn í markinu. Jón Heiðar Sigurðsson að stýra spilinu. Dagur Gautason er á sjálfsögðu í vinstra horninu svo vanlega. Og hér er þetta er óluleg blokkering á Daniel Mattíasson á línunni. Og ekki nýttist fyrsta sókn KA í leiknum. Hún komaði hratt á okkur. Og opna hornið fyrir Hákon Daða og Hákon skorar á öryggir horninu. Hákon Daði með fyrstu 2 mörk leiksins. Þarna nýttu þessir liðspunnin vel. Keyrðu hraðan og létu boltan ganga og opnuð hornið vel og verður að hrósa gestunum fyrir þetta. Jæja. Áfram með smjörið. Daniel Griffin í hægri skiptinu KA-liðinu. Allan Norberg í hægra horninu. Sjáum hvað Daniel Griffin gerir. Það þekkir Eyjaliðið ansi vel. Komandi til KA frá IBVF. Búinn að heilsa öllum leikmönnum í IBVF vel fyrir leikinn. Flottur strákur hann Danni. Ja, talandi Danna, þetta er brotið á Daniel Mattíasson á línunni. Styttist í að KA-liðið verði fullskipaðan í. Brottreksturinn að klárast en KA-liðið er ekki að spila út og hann nær Daniel Griffin að koma sér í gegn og skora fyrsta markið. Gerði þetta miklu harðfylgi drengurinn, náði boltann sem að Hákon Daði var við það að stela og Daniel Griffin kemur KA-liðinu á blað. Æja, nú þarf vörnin að KA-liðinu að standa, komið fullskipalið aftur. Mikilvægt að missa gestina ekki ólan frá sér. Við Fannar upp, það er ekkert opn fyrir hann og nú er Dagur að leita að einhverju opnun. Keyrir á Daða, Daði brýtur á honum, flott vörn. Mikill hasar í bæði Stefáni og Jónatan á bekknum. Það er eins og ekkert nýtt. Höndi komin upp og reyna átt á hornið, gengur ekki. Innkast. Það verður að koma einhver ógnun. Það er hérna finnaði línun að skora og mér sýnist
Dagur hafa meiðst vikið, fengið eitthvað aftan í kálvan eða lærið þarna. Ekki alveg viss hvort það sem hann að kvinka sér þarna. En hann vonandi að halda áfram. Það þarna aðlýningu frá honum Stefáni Ólafssyni. Sjúkraþjálfara. Jæja, KA-lið í sótt hérna. Jón Heiðar keyrir á þetta, klippir við Daniel Griffin sem að er boltanum aftur. Patrikur upp á Jón Heiðar. Broti á Jóni Heiðari en broti svo á Daniel Griffin. Hann heldur áfram og Fannar tekur höndin honum. Áfram með þetta. Það er að koma meiri ógn á þetta. Jón Heiðar upp, brotið á honum. Reyndirna Snúnsund verið í loftinu. Það er eitthvað sem maður sér ekki á hverjum degi. Styttist vantarlega í hendinni að KA-liðinu, vantar ógnun í þetta. Brotið á Patriki núna. Við erum að láta boltan ganga betur en að finna ykkur óttanir. Þetta er of mikið einstaklingsframtak. Og reyna að finna Dag Gautarsson á línunni. Og leysir Dagur aftur út. Jæja, Jón Heiðar á Patrikur upp. Hávarn tekur þetta og Daniel Griffin tekur frákastið. Og svo hann Björn Viðar í markinu. Eða innfarinu sem flesti þekkjan væntanlega. Allavega í rapp heimum. Og gestirnir því núna í sens á komast 3 mörkum yfir. Fannar keyrir á þetta og nú er væntanlega 2 mínútur á Allan. Nei, hann sleppur með þetta. Hann var í skrefinu, hann var ekki dæmt að hann hefði sett fótinn viljandi í þetta. Þannig var hann heppinn með þetta. Sumir dómarar hefðu ekki hikað við að setja brottvísun á þetta. Þannig að Donni með mikið plás en Daniel Mattíasson mætti langt út á mótunum og keyrir Fannar á þetta og sækir vítakastið. Þannig að náðir tölvur hreyfing á KA-vörnina og Fannar af miklu harfylgi keyrði á þetta, gríðarlega sterkur, erfitt að stoppa hann og Hákon Daði aftur á vítapunktinn, skoraði við öryggi á þann. Samkvæmt gerir núna gegn Jóhann Kugabat. Jæja, hann skorar aftur, kemur gestum í 4-1, ekki byrjun sem KA-liðið ætlaði sér og klárt mál að strákarnir þurfa aðeins að fara yfir stöðuna. Sóknarleikurinn ekki verið nægilega beittur. 7 mínútur búnar að þessu, 1 mark á KA-liðinu. Patrikur. Jón Heiðar. Já. Þeir eru fasti fyrir hérna. Fyrrum samherji Jón Heiðar, Róbert Sigurðsson sem að stoppar hann. Feikilega öflugur Róbert. Værið alveg til að sjá hann spila meiri sókn. Og hann kemur Daniel Griffin boltanum í hornið en brotið á honum. Þeir eru fasti fyrir gestirnir. Þeir mega eiga það. Höndi komin upp núna. Kemur boltinn á línuna. Gengur ekki og það hlýtur að vera lína. Nei, boltinn var klálega í teig. Þegar Donni tók hann upp. En ekki dæmt. Og þarna halda gestirnir boltanum. Það er komið svolítið pirringur í stuðningsmenn KA hérna. Við erum óanægð með þess að 2 dóma í röð núna. Ég er alveg viss það þegar Donni tók boltan upp þá var hann inn í teig. Hann slapp með þetta. Og fyrir vikið eru gestirnir aftur komnir í sókn og eru í séns á komast 4 mörkum yfir. Nú verður að kvitna betur á vörninni KA-liðinu. Kemur Fannar. Fín hreyfanleiki núna. Já. Daði Jónsson stoppar Donna hana. Donni markaðasti leikmaður í BVF á tímabilinu. Mæðir mikið á honum og hér keyrir hann á þetta. Þarna fannst mér nú hálffurðuleg hvernig hann bara hætti að reyna á sig þarna. Flestir hefðu nú tekið skotið þarna en jæja, áfram með þetta. Að finna línuna, sjáu þið Daða. Daði fær 2 mínútur mér að fara frábær vörn. Já, hérna. Ég veit ekki alveg hvað á Daði að gera annað þarna. Þarna stendur hann bara og reynir að stöðva mannin með. Jæja. Önnur brotið sem Daða og þetta er rándýrt fyrir KA-liðið.
Já. Svona reyna að vera ekki of hlutdrægur en mér finnst þetta galinn dómur. Það verður að fá að vera að taka aðeins ámælum í handbolta. Snerting án íþróttar eins og margir kalla þetta. Og maður sé ekki alveg sammála því að sníkin íþrótt í þessu en það verður að fá að vera snerting í handbolta. Það er bara þannig. En jæja, KA-liðið manni færri, sáum hvað gestinni gera þá. Fann hann með skot og þetta gerir hann vel. Kemur IBF í 5-1. Og það er spurning, já, átegur KA-liðið leikhlé. Og skildir henni engan undra, einhvern veginn verður að leysa þessa byrjun gestana. Já, þetta er alltaf rándýrt að Daði Jónsson helsta varnar tröll KA-liðsins er komið með 2 og ekki búin að 10 mínútur á leiknum. Já. Hákon Daði Styrmisson markaðistur hjá gesturum með 3 mörk. Dagur Arnarsson er með 1 og Fannar Þór Friðgeirsson er með 1. Hjá KA-liðinu er þetta mjög einfalt, það er bara Daniel Griffin. Það er Daniel Örn Griffin og skora mark KA-liðsins. Nú er að sjá hvað Stefán og Jónatan kokka upp. Það er mikilvægt að ná að svara þessu sem allra fyrst. Það hafa verið háspennu lífsættu leikir hjá þessum liðum og alveg klárt mál að KA-liðið má ekki missa gestina svona langt frá sér. Þau þurfa að svara þessum kafla helst sem bara helst fyrst í þessari sókn. En sjáum hvað þau gera. Boltinn kominn aftur í gang. Sjálfsögðu aukamar í sóttinni þannig að markið er tómt og menn þurfa að vera klókir. Dagur Gutarsson á Patrik, Patrikur á Jón Heiðar, boltinn tekinn á, nú er enginn í marki, sjáum hvað þeir gera, á Elliði Snær skorar, þarna náður hann að krafsa boltan af Patriki, staðan orðin 1-6. Dagur á Patrik, Daniel Örn er frá pláss, hann setur hann á Patrik er með ágætis pláss núna og hann plaffar sig eiginlega beint á Björn Viðar í markinu en boltinn, það var það fast að boltinn endaði í netinu. Mikilvægt mark þarna hjá Patrik, minkar þetta í 4. Hann þarf að byggja á þessu, fá einmitt meiri hreyfingu á vörn-gestana. Spila náttúrulega ákaflega aggressíva vörn eins og við þekkjum við KA-menn. Donni nær boltanum aftur og þarna stelur Allar Norberg boltanum en búið að flauta aukakast. Það er alltaf verið vitlaust í KA-milinu. Þeir eru ekki vinsalir núna dómarar leiksins hjá Stuðningsmönnum KA og þetta lítur að vera ruðningur. Nei, Donni fyrirgefn og skorar. Já, það fellur ekkert við KA-liðinu. Sama tíma eru gestirnir að nýta sér þetta vel. Vonandi bara að þetta kveiki í Stuðningsmönnum að hvetja liðið bara til dáða. Það hefur ekkert upp á sig að raunum við dómarana. KA-liðið með aukamann í sóttinni. 2 línur og hérna opnaði þeim fyrir Einar Birgi á línunni og hann skorar. Einar Birgi var magnaður gegn IBF í Eyjum í fyrra. Vonandi að hann finnir sér vel í dag. Skorar þarna sitt fyrsta mark. KA-liðið fljótt tilbaka. Donni keyrir á þetta. Það hlýtur að vera búið með skrefin hérna. Já, fara aukasti. Sigurður Hjörtur biður KA-mennum að róa sig. Ég veit að svo sem skil alveg að mennum sem heiti Hamsi. Það er allavega má alveg segja sem halla aðeins að KA-liðið hérna upphafi í dómgæslunni. Á Fannar með mikið pláss en
Losa boltan yfir á Donna aftur, Donni skýtur, skorar. Gerir þetta vel, var ekki fullu jafnvægi, en gerði einhvers veginn virkilega vel hérna, kom boltan í netið, Daniel Örn, skot í stöngina, Dagur Gunnarsson tekur framkvæmstu og skorar. Mikilvægt, vel gert hjá Daniel Griffin, komið sér í færið, en ófinn með skot til stöngin út, en sem betur fer var Dagur Gunnarsson klár á sínu í hotninu svo alltaf, magnaður Dagur og hann skorar, kemur með sitt fyrsta mark í dag, þau verða klárlega fleiri. Það er mikið á degi, fremstur í 30 vörn KA-liðsins, svo náttúrulega er hann farin að skora eins og engin sem morgundagurinn. Þetta er laus bolti sem KA-liðið vinnur hérna, vel gert á degi, náða að loka hérna Fannar. Við kemur Patrikur, brotið á honum, fíni vörn hérna hjá Donna, Kristjáni Erni. Já, KA-liðið heldur áfram að vera með aukamann í sóttinni, þannig að þeir eru báður á línunni, Daniel Matthíasson og Einar Birgir Stefánsson. Kemur Patrikur yfir boltan á Daniel Griffin, Daniel með fína hreyfingu, tekið fast á honum og þetta er vítakast og Jó, það er gult spjald á Róbert Sigurðarson. Já, Robby var heldur fyrsti maður til þess að brjóta á honum, það voru nokkuð sem fór í hann. En hvað það? Það er Anders Snær Stefánsson fyrirliði KA sem fer á vítafóndinn gegn fyrrum samherja sínum í unglingalandsliðinu. Sjáum hvor hefur betur, Anders Snær eða Björn Viðar. Anders Snær skorar. Já. Einfarinn gat ekki stoppað þetta frá fyrirliðanum. Stálmúsin örugg á vítafóndinum að vanda. Minkar til 3 mörk, þetta er allt annað. KA-lið er að koma sér betur inn í þetta. Fyrir áleikur að verða hálfnaður. KA-lið er sem betur fer komið sér betur í takt við leikinn. Fannar gerir þetta ótrúlega vel. En Einar Birgir brýtur á honum. Rosalega erfitt að eiga við Fannar. Kvikur, ótrúlega sterkur. Dagur á Donni með skot yfir. Já, KA-lið kemur hratt á þetta núna. Patrikur upp, Hávarinn tekur þetta og sem betur verið Jóhann það í markinu og kemur hraðalöpi, Hákon Daði og hann skorar. Kemur gestum aftur, 4 mörkum yfir, 5-9. Þetta var kannski ekki alveg nógu vel ígrundað hjá Patrik að fara upp hann beint á hjarta varnarna, 2 stórir í blokk og þeir voru skotið. Og í kjölfari fekk Hákon Daði dauða færir hraðlaupinu. Hér kemur Patrikur á Daniel. Daniel með flotta reyfingu, þetta hlýtur að vera vítakast og 2 mínútna brottvísun. Frábær einföld finta hjá Daniel Griffin og það er Róbert Sigurðarson sem að fara að hvíla í 2 mínútur. Og þá er Andri Snær aftur mættur á punktinn. Sett hann undir Björn Viðar áðan. Hvað gerir hann nú? Freista þess að gera 7. mark KA. Setur hann aftur undir Björn Viðar. Já. Nú er KA-lið manni fleiri. Spurning hvernig þeir nýta sér það. Gestirnir henda ekki aukamann í sóttina. Björn Viðar er bara í markinu. Hann er örugglega feginn að losna við hlaupin inn og út völlinn. Fannar aftan á Dag, Öndi kominn upp, það var að koma einhver óknu, það er ekkert að frétta. Tími Fannar keyrir á þetta, sækir aukkastið. Spurning hversu margar sendingar eiga eftir. Tíminn stoppaður. Sé enga bendingu frá Sigurði fjölda sendinga. Fannar keyrir á þetta, sækir vítakastið. Hafði ekki mikið fyrir þessu
tók hérna einfalda hreyfingu til hliðar og skildi KR eftir og þá Svavar Ingi Sigmundsson, eða Svabbi Kóngur eins og kallaður, mættur í rammann af KR-liðinu, varð eins og frækti orðið vítakast í fyrsta leik KR eftir slit, einmitt gegn ungmennaliði IPVAF. En hann nær ekki að verja frá Hákoni Daða. Hákon Daði gríðarlega öruggur á punktunum, búinn að skora öllum sínum 3 vítum til þessa. Já, vítar tekinn til fyrirmyndar hjá þeim Andra og Hákoni. Til þessa allavega öll 5 víti leiksins endaði í netinu. Mikið pláss fyrir Jón Heiðar. Jón Heiðar situr hann á... Já, flott þetta, komandi á ferðinni Daniel Griffin og hafði þá lítið fyrir þessu. Labbaði gegn og skoraði. Daniel Griffin svo sannarlega nýta tækifærið vel í hægri skyttunni. Átti sé Egilsnes frá vegna meiðsla og þá að sjálfsögðu bara gott tækifæri fyrir Daniel Örn Griffin að stíga upp. Jæja, þá skiptir innfarinn út. Það aukamann í sókninni núna hjá gestunum. Daniel Mattíasson brýtur þarna á Donna og í kjölfari tekur Erlingur Richardsson þjálfari IPVAF leikhlé. Spurning hvað Erlingur og Kristinn Guðmundsson hafa að segja. KR-liðið ætla að svara betur fyrir sig. Kannski alveg skiljanlegt að taka leiklið aðeins að reyna að bregðast í því hvað KR-liðið búinn á að kokka upp. Handboltinn var rosalega tæknileg íþrótt. Við getum sér lagt upp með plan fyrir leikinn en það oft farið út veður og vind eftir svona 5 mínútur af leiknum. Þá þurfa þjálfararnir að vera klókir að bregðast við. En gestirnir með ágætis taka á þessu og þá Kári Kristján Kristjánsson mættur til leiks. Það náttúrulega ekkert grín að eiga við hann á línunni. Landsliðsmaður. Öfunda KR ekki neitt að þurfa að díla við hann. Jæja, þá leikurinn kominn á stað á ný. Fannar keyrir á Sigþór þarna, Sigþór stóð vel. Kemur Fannar niður í horn og Hákon Daði setur hann undir Jóhann. Þá ógnaði hann fjærhorninu, fekk hreyfinguna hjá Jóhann og setta svo í kjölfarið undir Jóhann Kukubat. Vel gert hjá Hákoni Daða. Þarna reyna að finna línuna og Einar Birgir nær boltann á endanum og skorar. Já. Einar Danski, eins og við kallaður, flottur strákur. Ég segi, gerði Eyjamönnum lífið leitt í Eyjum á síðast tímabili og að byrja að krafti hér. Fannar á dag og Nafnans Gautason stoppar hann. Hann þarf náttúrulega að þurrka gólfið hérna og það bara formaðurinn sjálfur, Haddur Júlíus Stefánsson á kústinum. En það þetta ábyrgðarfull starf að sjá til þess að sé ekki svita gólfinu. Ánægður með Hatt þarna. Nú þarf KR-liðið að fara að ná að standa vörnina betur. Það erfitt að fylgja Eyjamönnum, við ná alltaf að skora. Að finna Kára á línunni. Einar Birgir gerir þetta vel. Höndi komin upp. Fannar keyrir á Sigþór. Reynir á línuna, gengur ekki. Fá uppkastið. Já, nú þarf að halda haus og klára þessa vörn. Já. Það þetta eitt sem fer aðeins í töðunar á mér eftir að þessi 6 sendingar regla kom. Það eins og menn sem alltaf bíða eftir að þið fái 6 sendingar. Það má líka bara, ef menn ekki að sækja, dæma bara 6 leiktöf. En það þurfti ekki þarna mismunandi línusending. KR-liðið kemur í sókn. Patrekur, Sigþór Gunnar. Reynir að lauma á línuna, gengur ekki og KR-liðið fær innkastið. Þá mæta Daniel Griffin og Jón Heiðar Sigurðsson aftur til leiks. KR-liðið getur minnkað í 2 mörk.
Munurinn var 5 mörk á hann, 6-1 fyrir gestina. Káali að finna taktinn, finna Einar Birgir á línunni og Einar skorar. Það allt annað að sjá þetta núna. Einar Birgir af línunni. Hann skorar sitt 3. mark. Fannar í gegn, situr það framhjá, ekki dæmt. Fannar ekki sáttur. Og það Káali að skilja hann eftir. Patrikur yfir á Daniel Griffin og hann aftur á Patrik og á róar Patrikur þetta. Já. Já. Þarna geta ég með svo sem alveg verið pirraði líka, það var ekkert flautað þarna en það virðist bara aðeins erfitt að lesa í línu leiksins til þessa en 10 mínútur eftir að fyrirháleik Káali getur minkaði eitt mark hérna. Daniel Griffin upp, Hávarn tekur þetta, frábær Hávarn hjá gestunum, ekki fyrsti bolti sem þau taka í dag. Þriðji eða fjórði bolti sem Hávarn tekur, höndi komin upp á Káaliðinu núna. Daniel Örn Griffin á Patrikur Stefánsson niður í horn og Dagur Gautursson í gegn af harðfylgi, sækir vítakasti, gerir þetta frábærlega. Finta þetta Gabriel Martínez sem að sleppti ekki. Já, þá mætir Petar Jokanovic í markið hjá gestunum. Það hann að stöðva Andra Snæ. 3. víti Andra Snæs í dag. Getur minkað í 1 mark, það væri frábært. Komast aftur vel inn í þetta, Andri Snær skorar. Já. Það gerði Andri vel. Fáir öruggari á vítapunktum heldur en Andri Snær. Það er mitt leikjæðasti leikmaður sameiginlegsliðs Akureyrar og var heldur með bestu vítapunktinguna í sögu þess liðs. Hérna skora Kári Kristján fyrir gestina. Það að höggva þetta smá hnút á kominn og Daniel Mattíasson nær ekki að grípa. Já, sending þetta frá Patrik á línuna gengur ekki og hérna komaði hratt á okkur. Dagur á Kári. Kannski ekki besti spilarinn, hann hefði vanað að fá bara boltan á línunni. Þannig að nú losar hann bara boltan og kemur sér á sinn stað. Fannar yfir á Dag. Þannig á Fannar nú mikið pláss og finnur einhvern veginn Kára á línunni, boltinn af Káavörninni og dettur fyrir Kára sem að skorar. Það kemur Patrikur. Fann allt í með það galáttast fyrir hann en hittir ekki markið. Nú eru þeir fljótar að keyra á okkur og Hákon Daði en Jóhann sér við honum. En vel gert hjá Gabriel Martínez, hann bjargaði þessu. En þegar hann var að fara að senda boltan þá fór hann svo aftalega með boltan, hann fór með hann úta. Þetta var afskaplega klaufalegt þegar hann hafði gert mjög vel í að bjarga boltanum. Káali því í sókn núna. Sterkur bolti hjá Jóhann Kukobat þarna. Nú er Jóhann Einarsson mættur í vinstri skiptuna Káaliðinu. Hann skýtur strax. Það er af Hávarðin enn og aftur og svo mark yfir allan völlin. Já, Elliði Snær skorar yfir allan völlin. Enn og aftur erum við að skjóta í Hávarðinu hjá gestunum. Þurfa bara því miður að reyna að spila sig í gegn þessa vörn. Hún virðist vera bara of há fyrir okkur. Hérna flott spil á Káavörnum. Galótta hægra hornið og Allan Norberg fær einhvern knái og skorar. Það var virkilega gott. 11. mark Káali sem komið. Dagur keyrir á þetta. Reynir að finna línuna, gengur ekki. En brotið á Elliða Snæ á línunni og hann skiptir svo út fyrir Kára í kjölfarið. Fannar á Donna. Donni reynir að finna línuna, gengur ekki. Eða
Pannekki og hér keyrir Fannar á Dag Gautason. Hann fær góða hjálparverð frá Einari danska. Það þarf að þurrka gólfið. Eða ekki. Sigurður vill bara ræða málin við línumennina 2, Einar Birgi og Kára Kristján. Báðir léttir og skemmtilegir karakterar, þannig að þetta hefur alltaf bara verið þægilegt spjall. Dagur keyrir á þetta, skýtur af hávörninni og inn. Jóhann var búinn að taka hreyfinguna í nærhornið og gat ekki stoppað þetta. 15. mark gestanna, 6 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Káali þarf nauðsynlega að minnka þetta aftur aðeins fyrir hálfleikinn. En leiðin til þess allavega ekki að skjóta yfir þessa hávörn. Daniel Griffin með sendinguna til hliðar sem að hettast ekki og nú keyraði hratt á okkur, enginn í marki og Elliði Snær skorar. Við megum ekki klikka svona sendingum þegar það er enginn í marki. Jæja, 11-16 fyrir gestina. Já, munurinn að miklu leyti þessi mörk sem að þeir hafa verið að skora yfir allan völlinn í tómt mark. Jón Heiðar á Jóhann Einarsson. Jói, brotið á honum. Það var búinn að opna hornið fyrir Dag en búið að flauta. Orðin 5 marka munur. Káali búið að hafa mikið fyrir að komast aftur inn í þetta en fljótt að breytast. Þannig að finnur Jói Daniel Matthíasson á línunni. Þetta gerðu við vel og Daniel skorar. Reyna að keyra hratt á okkur. Hákon Daði brotið á honum. Allan Norberg brýtur á honum og Hákon liggur eitthvað eftir. Sýndist hann skella aðeins með andlitið eða hausinn í gólfið en hann heldur áfram. Faðmast félagarnir. Allan Norberg var einmitt fyrir því að nefbrotnan gegn IBF í Eyjum í fyrra. Það er eitt mikill hasar þessi lið mætast. Við vorum að engin með að svo illa. Hérna ver Jóhann frá Donna. Þetta er gott. 4,5 mínútur eftir þessi fyrra og Káali kemur í sóknina. Leist þetta mjög vel á hann. Finna Daniel Matthíasson á línunni. Við erum eðlilega hættir að vera með aukamann í sókninni. Það var búið að vera allt og dýrt. Kemur Daniel Örn Griffin upp, plaffar þessu en í markinu er hann Petar klár og hann ver. Boltið vísir sér beint á hann. Hérna Elliði Snær með magnaskot aftur fyrir sig. Jóhann ver en Elliði fær eðlilega fríkastið þarna. Fannar með flotta hríðarhengu tekur Dag alveg og jafnvægi og skorar í kjölfarið. Kemur þessu aftur í 5 mörk hérna. Dagur reynir að finna Daniel á línunni og það er 2 víta brottvísun. Tóku svona heila lögðust þarna yfir Daniel á línunni og Donni fær að hvíla 2 mínútur. Já, mátti ekki leggjast yfir leikmanninn. Káaliði núna í séns á að laga stöðuna aðeins fyrir hálfleikinn. Þeir var núna að láta bolta ganga vel. Jón Heiðar, boltinn endar og Daniel Griffin eftir vítakast. Heppni með Káaliðinu þarna. Jón Heiðar fékk eiginlega frýtt skot. En ákvað reyndan var að reyna að koma boltanum inn á línuna á Daniel Matthíasson sem hann náði ekki að grípa boltan. Boltinn endar hjá Daniel Griffin sem hann sótti í vítið og Andri Snær Stefansson
mæti því að punktinn 4. sinn í leiknum og vonandi að hann haldi áfram að nýta vítin, skiptir gríðarlega miklu máli. Andri, nei, Petar ver frá honum, sá við Andra þarna. Já, áfram 5 marka munur, gestirnir manni færri og ég er með aukamannsóttin að enginn í marki. Nú væri gott að stela boltan og koma boltan í markið yfir allan völlin. Nei, fyrir ekki, Petar er hérna. Ég sá hann ekki, hann var á bekknum. Hann er í markinu. Hönding mun upp og það er komið króknun, Elliði keyrir á þetta, brotið honum. Eyjamenn eru rosalega duglegir að reyna að eyða tíma og þeir Svavar og Sigurður duglegir að stoppa leikin stoppa leiktíman þegar að reyna að gera það og þetta kemur geggja sirkusmark af gestunum. Hákon Daði gerði þetta virkilega vel að grípa hann að bolt í loftinu og setja hann fram hjá Jóhann Kukubat. Já, 6 marka munur. Virkilega góð flétta, manni færri hjá gestunum. Og nú opnuðu hægra hornið, þar skorar Allan Norberg. Já, Jón Heiðar með sendinguna yfir í hornið. Og hann minnkar til 13-18. Já. Brottresturinn að klárast hjá gestunum. Þannig að núna er hann Petar klár bara á bekknum að hlaupa inn á þegar brottresturinn klárast. Höndi komin upp, enn og aftur í gestunum. Og þessi bolti endaði út af. Sendingi frá Kára ekki nægilega góð. Káali kemur í sóttina. Það minnkaði í 4. Loka myndan að renna í hlað hérna í sem fyrir áleik. Jóhann Elísson keyrir á þetta, hann er stöðvaður. Arnór Viðarsson fastu fyrir hérna, gerir þetta vel. Hann var alveg með Jóa hérna. Jói yfir að Daniel Griffin. Enn og aftur flott, einföld finta í honum. En góð hjálpavörð hann hefur gestunum og þeir stoppa hann. 20 sekúndur eftir að fyrir áleik, höndi komin upp á kálið núna. Jón Heiðar, flott hliðarhreyfing og ekkert flautað, KF var innkastið, áhugavert. Káli fara þetta á nýja sókn, það er kannski það sem við ákveðum að dæma. Jón Heiðar yfir í hornið, Allan Norberg, skorar, getur gerað það virkilega vel, minnkar í 14-18 sem eru hálfleikstölur. Þarna skellur flautan og við erum í 4 mörkum undir í hálfleik núna og ljóst að KF þarf að bregðast betur við í seinni hálfleik og eiga aðeins jafnari leik. En við skulum kíkja á markaskorurina. Andri Snær Stefánsson búinn að skora 3 mörk úr vítum, Allan Norberg og Einar Birgir Stefánsson báðir búinn að skora 3 mörk líka. Daniel Örn Griffin með 2 mörk, Dagur Gutarsson, Patrik Stefánsson og Daniel Mattísson allir með 1 mark og Jóhann Kukubat búinn að verja 3 bolta. Sjáum hjá gestunum. Þar er Hákon Daði Styrmisson með 7 mörk, þar af 4 úr vítum, nei 3 úr vítum fyrir ekki. Elliði Snæri með 3 mörk, Kristján Örn Kristjánsson með 2, einnig Dagur Arnarsson, Fannar Friðgeirsson og Kári Kristján Kristjánsson. Björn Viðar Björnsson með 1 varðskot og Petar Jukunovic 1. Sjáum tölfræði liða. 14-18 í hálfleik, bæði lið búinn að skora 3 mörk úr vítum. KF-liðið hins vegar búið að klikka 1. Sjáum að KF hefur mest skorað 3 mörk í röð, gestirnir skora mest 4 mörk í röð og KF aldrei yfir, gestirnir yfir í 28 mínútur og 24 sekúndur af þessum 30. Þetta komast þér snemma í 6-1 og það er mesti munurinn á liðunum. KF skoraði ekki mark í 6 mínútur og 42 sekúndur, gestirnir ekki rétt 5 mínútur, 3 varðskotir KF gegn 2 og 2 brottisanir á sikkvort lið. Á 1 mark úr hraðalöpi hjá gestunum, 4 mörk hjá IBF manni fleiri, gegn 3 á KF-liðinu. Bæði lið búið að skora 2 mörk manni færri. KF-lið búið að skora 6 mörk með aukamann í sókninni.
og IBF með 3 mörk í aukt markið og búinn að skora 2 mörk eftir að höndin komin upp. Það er búinn að gerast ansi oft í leiknum að höndin var upp hjá gestunum. Kíkjum á tímalínuna. Nei, sem að geima hana. Við mætum fersk í seinni hálfleikinn. Sjáumst á.
Já, þá erum við að fara að vera klár í síðari hálfleikinn, 14-18 fyrir gestina í hlénu. KA-liðið mun hins að byrja síðari hálfleikinn. Það er því möguleika á að minnka þetta niður í 3 mörk. Sjáum að Sigþór Gunnar Jónsson er mættur í sókninni á KA-liðið núna. Vonum að hann á að það til sín taka. Öflugur strákur, búinn að spila í vörninni framan á leik. Það er núna að spila sig í vinstri skiptunni. KA-liðið vel stutt núna. Sem er fyrstu sókn síðari hálfleiks. Frábærir trommuleikararnir okkar mögnuðu fara fyrir stuðningnum. Hér skipta Jón Heiðar og Daniel Griffin. Jón Heiðar á Daniel, Daniel á Sigþór, hann með plás, kemur bolta með línuna og Jón Heiðar skorar! Þetta er vel gert. Jón Heiðar laumar bolta undir Petar í markinu. Minkar þetta í 18-15, eða 15-18. Fannar ógnar hérna línusendingu. Stafnir vera á Varbergi. Hljóta að vera vel klári núna í seinni hálfleikinn. Komu frábæra tilbaka með Stjörnunni á dögunum hér í KA-liðinu. Þurfa að koma aftur núna tilbaka gegn IBVF. Frábær hreyfing hérna hjá Fannari Friðgeirssyni. Og hann kemur bolta fram á Svavari Inga sem er komin í markið á KA-liðinu. Rosalega erfitt við hann að eiga, eins og ég er búinn að segja í þessari útsendingu. Gríðarlega öflugt fyrir sóknarleik gestanna að hafa mann sem dregur jafn mikið í sig og svo Fannar. Jón Heiðar reynir að finna línuna, gengur ekki og boltinn dæmdur af honum. Já. KA-liðið verður að fækka þessum töpuðu boltum sínum. Þetta er búið að vera of mikið. Og mikið af hennu slæma eins og einhver myndi segja. Jæja, Donni keyrir á þetta, klippir hérna við Fannar og það er Daniel Griffin flottur hérna að stoppa Fannar. Þurfum meira svona. Fannar. Já, vel staðið hérna hjá Daniel Griffin. Kemur Donni á Fannar. Reyna að finna línuna, gengur. Já, finna boltan endanum í hotnið og það er Hákon að skora, laumar á nærstöngina. Það var gríðarlega þröngt hotnafæri en Hákon náða laumar á nærstöngina og gera þetta vel en við vilja sjá hérna varinn bolta. Og 5 marka munur á ný. 15-20. Nú er Jón Heiðar ansi aftarlega á vellinum. Hann keyrir á þetta og sittir hann Daniel Griffin og er Sigþór Gunnar með svolítið plás upp með drengur, laumar á línuna og þetta er víta, nei. Ég hefði haldið að vera víti eða rauðningur, en aukast dæmt, Salomón Stómaður. Einar Birgir flottur í fyrirháleitnum, þurfum að halda á að finna hann á línunni. Sigþór Gunnar upp, reynir að finna línuna, gengur ekki. Nú er lag fyrir gestina, Elliði yfir á Hákon Daði í gegn. Setur hann undir Svavar, kemur sér 6 mörk. Já. Þetta ekki alveg búinn að vera leikurinn hjá okkur KA-mönnum. Það er sem það nóg eftir að þessu en Eyjaliðið er sterkt og það er erfitt að koma tilbaka á móti. Jón Heiðar á Sigþór Gunnar, Daniel Griffin yfir á Jón Heiðar inn á línuna og Einar Birgir skorar, já. Þetta líst mér vel á. Hann gekk boltinn virkilega vel og Jón Heiðar naskur að finna Einar Birgi, Einar Danska á línunni. Og Einar Danska skera sitt 4. mark. Nú er Hákon Daði, hann er að leysta og öru á svá.
fintar Einar danska gjörsamlega upp úr skónum, svakaleg finta þarna. Sama tíma seldi Einar sig alveg svakalega. Hann gati líka annað heldur en brosa þessu. Það ansi líka að þetta endi í hætti þessu í seinni gjörsamlega skilin eftir þarna Einar danski. Daniel Griffin brotið honum. Jaðraði við smá ruðning hérna, en Fannar frá sem bakkaði. Þannig að aukast í dæmt. Jón Heiðar gefur bara á dag. Galon hóta, þetta er víti og ég skil ekki hvað Donni að gera að fara í dag. Hann lengst inn í teig. Átti bara að láta hann fara. Mér finnst hann bara hálf heppinn að sleppa með að þetta sé bara vítakastið. Keyrði þarna í dag og eins og þið var í vægast ólöglegri stöðu þarna lengst inn í teig. En hvaðan það, Andri Snær á vítapunktinn. Petar Jokanovic sá við honum áðan. Hvað gerir Andri Snær núna? Hann setur hann yfir hausinn á honum og skorar. 4. vítamark Andra Snæs í leiknum. Kominn aftur á beinnibrautina. Laumar þarna yfir hausinn á Petar Jokanovic, markverði Eyjamanna. 5 marka munur, 25 mínútur tæpar eftir af þessum leik. Nú þarf KA-liðið að ná góðum kafla, allra fyrst. Donni keyrir á þetta. Dæmt uppkastið. Jonni vildi skrefin þarna. En þarf að þurrka gólfið. En það verður að hrósa Eyjaliðinu fyrir með rosalega góða hliðarhreyfingar. Það er rosalega erfitt að standa mótið þeim. Já, ekki nóg með að þeir séu svona kvikir, það er líka ótrúlega hraustir og erfitt að stoppa þá. Sérstaklega þegar KA er að spila svona framalega 3-1 vörn, þá ertu svo mikið maður á mann og ef þú missir aðeins mannið þá ertu bara í vandræðum. Donni upp og skorar. Það er ekki mikið fyrir þessu. Gunnar yfir á Jón Heiðar, skiptir stöðu félagarnir. Jón Heiðar keyrði á þetta. Setur boltann yfir í hornið, Allan Norberg í gegn og hans laumar á nærstöngina. Þetta er vel gert hjá Allan. Ekki fyrsta markið í dag sem Allan skorar eftir sendingu yfir teiginn frá Jón Heiðari. Og Dagur laumar boltann á línuna, gengur ekki en dæmdur fótur hérna á Einar Birgi. Áhugavert að sjá hérna Petar í markinu á Eyjamönnum. Hann er að æfa sig að standa upp fyrir stöngina á Allan. Skiljanlega ekki hægt að endurtaka sig, hann laumir boltann á nærstöngina á sér. Þessi sending frá Kára Kristjáni ekki nægilega góð, endar út af, KA-liðið fær innkastið. Þjóðum að nýta okkur svona feila hjá gestunum ef við ætlum að koma okkur inn í þetta. Og það er líka bara þannig, ef að KA-liðið er í séns á lokamyndunum þá er KA-liðið eins og auka leikmaður. Þannig að við þurfum að vinna fyrir því. Daniel Griffin er í hornið á dag, brotið á Daniel Griffin er ekki dæmt. Þessi sending fór bara út af. Fannar á Donna, Dagur með hliðarhenguna á Donna og Donni með undanskoti og skorar. Og Svabbi, eða Svavar Ingi, fer út af í kjölfarið og Jóhann Kukubat kemur aftur í markið. Og þarna missir Allan Norberg á glórulausan hátt boltan út af. Þetta er bara ekki boði þessari stöðu. Menn með eitthvað með hálfan hug í þessu. Já, ég verð að segja það, ég er ekki búin að ánægður með að spila um þessu KA-liðsins. Á sama tíma eru Eyjamenn líka bara búin að gera vel úr sínu. Fannar á Donna og
Við áttu hotni á Hákon Daði, laumar honum fram hjá Jóvan, sett hann á mjöðminni á honum. Það oft veikur staður hjá markmönnunum, eðlilega. Og 7 marka munur. 18-25. Þá tekur KA-liðið leikhlé. 21 mínúta eftir af þessu. KA-liðið 7 mörkum undir. Já, það spurning hvað til ráða. Þrómur sem KA-liðið sem lætur vel í sig heyra núna, en það við hliðin á leikli gestana. Eða sjá hvort þetta á að hafa einhver áhrif á leiklið hjá þeim. En KA-liðið í erfiðri stöðu, þurfa að bregðast við sem allra fyrst ef að þetta á ekki að enda í tapi. 7 mörkum undir og Eyjamenn bara með heljar tök á þessum leik. Næja, leikliðinu lokið og leikurinn kominn aftur á stað. Sjáum hvað KA-liðið tekur til bragðs hérna. Þau nauðsynlega marki að halda. Daniel Griffin, hér kemur Jón Heiðar, finnur línuna og dæmt lína á Einar Birgi sem náði að skora. Það tilhör sjálfsögðu ekki þessi sending fram frá Petar. Hitt ekki að elliða. KA-liðið fær því aftur séns. Æja. Voru svo sem gerðum við vel á það, bara svo sem klaufalegt að fá þetta línu þarna. Hér kemur Daniel Griffin upp. Petar ver frá honum en frákastíð Dagur Gautursson tekur þetta og snýr sig í gegn og skorar. Gerir þetta virkilega vel, orðinn ótrúlega góður gegnumbrottsmaður. Það ekkert allir hotnamenn svona öflugir í að finna sig í gegn. Margir sem bara bíða í hotninu eftir að fá færi sitt. En Dagur búinn að bæta þessu vopni svo sannarlega við hjá sér. Skorar 19. mark KA-liðsins, 19-25. Nú þurfum við að fara að ná að tengja nokkuð mörk saman hérna. Fannar á Donni hefur ekkert fyrir þessu finta Daniel Matthíasson. Það alveg spurning hvort við þurfum eitthvað að fara að endur skoða þessa 3-2-1 vörn okkar. Eyjamennir að finta okkur sundur og saman hérna. Jón Heiðar á Sigþór. Daniel Griffin upp á Sigþór. Jón Heiðar. Já, við í hotnið. Allan kemst ekki inn. Daniel Griffin í gegn og plaffar þessi fjárhóttni. Þetta vel gert hjá honum. Flott snúningsfinta. Endan skoti í skeitin fjær. Já, aftur 6 marka munur. Við verðum að fara að ná að standa betur. Það erfitt að gera kröfu á varinn skot þegar færin hafa verið svona góð sem gestinni hafa að fá. Það finna línuna gengur ekki. Allan Norberg tekur svo boltan. Einar Danski stóð vörðunlega vel en sending þetta frá Allan Norberg á engan. Vörnin svo góð, það verður að hrósa því. Þarna voru að flýta sér aðeins svo mikið. Það eru ennþá tæpar 20 mínútur eftir á þessum leik, en það alveg nægur tími. Þurfum bara að nýta sénsana þegar þeir koma. Kemur Fannar, voru Dagur, keyrir á Daniel Griffin. Kemur enn og aftur hliðarring frá Donna og hann skorar. Já, eins og segi, ég var alveg til í að sjá okkur prófa að vera aðeins aftar, meira samstiltir.
Daniel á Sigþór, Jón Heiðar keyrir á þetta. Það var aðeins meiri ógn í þetta, allt og passíft. Og kemur geggjur snúningsvinta frá Daniel Griffin en vippar hans framhjá, gerði þetta ótrúlega vel en skotið því miður ekki á markið. Já, þetta virðist ætla að vera stöngin út á KR-liðinu í dag. Þetta er enda svo sem aldrei að afskrifa stemningslið eins og KA. En útlitið er alltaf ekki gott eins og er. Fannar á Donna, Donni keyrir á þetta. Sjáu þið hjálpavörðin á Daða Jónssoni þarna. Er þetta mjög vel. Donni var komið fram hjá Sigþór Gunnari en þá var Daði Jónsson mættur og bara stoppaði hann virkilega vel. Dagur á Donna, Donni á Dag, Dagur keyrir á Daða og þetta er ruðning, nei. Mér fannst eins og Daniel Griffin var bara að taka sér stöðu en aukast í dæmt. Höndin komin upp núna og taka gestinni í leikhlé. Erlingur Rittardsson greinilega aðeins messi við sínum mönnum. Hvernig það nýta þetta og reynir bara að klára leikinn. Það var alltaf ekki að gefa KA-liðinu neitt séns á að koma sér inn í leikinn. Það er svo sem þetta eðlilega mjög skiljanlegt. Jæja, við kíkja á tölfræðina. Hér sjáum við hana. Andri Snær Stefánsson markaðastur og KA með 4 mörk ásamt Alani Norberg og Einari Birgi Stefánssoni. Daniel Örn Griffin með 3 mörk, Dagur Gautason með 2, Patrik Stefánsson, Daniel Mattíasson og Jón Heiðar allir með 1 mark. Á gestunum þar eru markaðastur Hákon Daði Stefánsson með 11, Kristján Örn með 6, Elliði Snær og Fannar Þór með 3 mörk og Dagur Arnarsson og Kári Kristján með 2 mörk. Jæja, þá erum við klári að halda leik áfram hérna. Nei 7 marka munur, það vantar mark á töflunni í KL-inu. Þetta er brotið á Degi. Geggja skot af gólfinu frá Fannari þarna, hann skorar. Jæja, Jón Heiðar keyrir á þetta, setur hann boltan, brotið á Jón Heiðari, loksins fengu aukastið þegar við komum með svona sendingu sem að viðsetnast í kontaktinum. Svo það var flautar með aukastið, KA-lið fær annars séns. Jæja, Daniel Griffin upp, klaffar þessu og finnur leiðina fram hjá Petar í markinu. Þetta er ekki búið, en nú þarf eiginlega allt að ganga upp á KA-liðinu, korter eftir að þessu. Daði brýtur hérna á Donna. Dagur Arnarsson trítar inn á, stýra sóknarleik gestana. Jæja, Fannar reynir að taka hreyfir þetta tilbaka, gekk ekki og þetta er brotið á Donna, kom boltan í markið en búið að flauta. 7 marka munur. Dagur setur hann á Donna, Donni hikar, kemur svo á Fannar, Fannar yfir í hornið og þetta er hrikalega vel klárað hjá Gabriel Martínez. Sem stemdi í vandræði hérna hjá gestunum en þá kom Fannar með sendinguna í hægra hornið. Það var Gabriel Martínez klári að klára þetta færi listilega, smelt hann í færa hornið. Daniel Griffin með slaka sendingu og þessi endar út af.
Eyjamenn fá þennan bolta. Já, þetta held ég endanlega að renna úr greipum KA-manna þessi leikur. Það hefur eiginlega bara allt farið úrskeiðis í KA-liðinu í dag, því miður. Ljóst að menn þurfa að fara vel yfir hvað klikka í dag. Donni laumur boltanum hérna á Hákon Daða sem búinn að leysa inn, brotið á Hákoni. Já, 13 mínútur rúmar eftir að þessu. Eyjamenn geta komist 9 mörkum yfir. Ég verð ekki að ég bjóst ekki við svona ójöfnum leik. Fyrri viðureign þessa liða hafa verið hörku spennandi og jafnar. Elliði lotið á honum. En KA-lið bara einfaldlega búið að gera á mikið af mistökum. Fannar inn á línuna Elliði, það sem ekki komið sér í gegn. Flott öllu KA-liðinu og kemur skotið frá Degi. Það vörninu framhjá. Það ekki svona cirka 3 sendingar eftir. Hér kemur Dagur. Brotið á honum. Sveitar Gunnar klár hérna. Fannar klaffa fyrir utan en setur skotið yfir. Já. KA-lið nær ekki setjabyrgjunni, þar því að stilla upp í sókn, það eru fljót tilbaka gestirnir. Patrekur Stefánsson mættur aftur til leiks. Spilaði í upphafi síðan hefur lítið til hann sést. Vonandi hann komið öflugur inn núna. Patrekur á Sigþór, Jón Heiðar. Við boltan yfir á Patrik, nú allt opið. Patrekur eru í hotnið og já. Allan greiðir þarna Petar í markinu og beðist afsökunar strax. En þarna minnkar Allan þetta í 7 mörk og henni verður að stoppa tíman. Var að skipta bolta. Bolti greinilega straukst það mikið við hausinn á honum Petar í markinu að hann blotnaði fyrir vikið. Þarna nýtti Allan tækifæri í að taka höndina á Petar og beðast afsökunar á þessu aftur. 7 marka munur, gestirnir í sókn. Eins og segið, það þarf alltaf að ganga upp á KA-liðinu, það er að koma sér inn í þetta. KA-heimilið hefur nú oft kallað fram ótrúlegar stundir. Sleppaði með skrekki gestirnir, fá aukastið. Þannig að finna Kári Kristján línunu. Kári skýtur en Jóhann ver frá honum og Dagur Gautursson kemur upp völlinn með þetta. En KA-lið finnur ekki færið. Það var still upp í sókn. Patrekur á Sigþór með skotið á undirta skotið par excellence í fjærhóðnið og 2 mörk í röð KA-lið núna. Búin að minnka þetta í 6 mörk. Já, vonandi að þetta kveiki meira líf í KA-liðinu. Það þó nokkuð fjöldi í húsinu. Það eins og venjulega flestir undir blaðmannastúkunni. Þeir sjást ekki í mynd hjá okkur. Það væri gaman að geta breytt í einhvern veginn. Hákon Daði keyrir á Daði Jónsson. Það var aukastið. Daði hjálpar aftur á fætur. Það nákvæmlega ekkert að gerast þannig að hendur kemur upp. Hákon Daði fyrirgefi. Keyrir á nafna sinn Daða sem brýtur á honum. Eyjamenn eru fannir að mér finnst svolítið að reyna að sóa tíma. Getur verið hættuleg leikur ef við ætla að reyna að fara að verja fórskotið eitthvað. Dagur með skot sem að Jóhann ver og þeir fá nýja sókn. Höndin fer niður.
Þetta rándýrt, en þeir verða samt að fara að sækja á markið einhverju viti. Gestirnir. Fannar á Dagur. Daði sér við honum. Það lítur að vera stutt í að höndi fyrir aftur upp. Því það verður að fara að koma mér í ógnun á þeim. Hárindar kemur Fannar sér í gegn og skorar. Já, það allt í lagi að hafa Fannar í sínu röðum. Gerði þetta snirtilega. Þarna Einar Birgir rifið niður á línunni. Áfram með þetta og Einar fær sér boltann og skorar á línunni. Já, vel gert hjá Einari. Var í kröppum dansið þarna. Nýkominn aftur við jafnvægi, fá að færa boltan og skorar. Já, Einar Birgir, 5. markið hans í leiknum. Búinn að vera geggjaður í færa nýtingunni sinni í dag. Og já, það eitthvað verið að skoða umbúðunar á Donna. Það greinilega ekki nægilega góðar, þannig að hann einfaldlega skikkað til að fara út af og að gera betur að þessu. Já, hann þarf bara að hlýða því að dómarinn sér að fara út af. Já, lappar hann út af núna. Það má náttúrulega ekkert blæða. En það eins og því. Jæja, Elliði kemur inn á. Ja, Fannar á Dagur keyrir á Daða og missir jafnvægi þarna. Já, mér fannst Dagur eiginlega bara hálf missa jafnvægi. Það var ekki að Daði hefði rifað niður. En það klálega kontakt, þannig að alveg skilja þetta dæmukastið hana. En Eyjamenn eru búin að vera, skulum bara segja, klókir að eyða tíma núna, en höndi komin upp og þurfa að vera að gera eitthvað. Dagur keyrir á þetta. Fannar með skotið á gólfinu og hann smýrist í markið. Þarna verðum við að verjast þessu skoti. Vissu að það allir hann var að fara að skjóta hann Fannar. En skotið fast og Fannar leiðina framhjá honum Jóhann í markinu. Jóhann Kukobat ekki átt sinn besta dag, en sem hefur vörn KLS ekki verið upp á marga fiska heldur. Jón Heiðar keyrir á þetta. Rótið á honum. Var að leita þarna Daniel Mattiasson á línunni. Þau KLS í leikhlé. Síðasta leikhlé KA í leiknum. Menn að falla á tíman og núna verða menn að fara að grípa til einhverja örþrif að ráða. Sjáu að Eyjamenn eru að taka leikhlé lengst frá trommusveit KA og þá bara ákvaða trommusveitina tromm ekki neitt. Það einhver sálfræði hernaður í gangi hérna. En já, bendir allt til þess að Eyjamenn sé að fara með 2 stig hérna úr KA-milinu. Þeir þá að fara upp í 13 stig í deildinni. Þegar deildin verður hálfnuð. KA-lið væntanlega áfram með 9 stig. Eins og ég segi, ekki búinn að vera dagur KA-liðsins því miður. Það bara svoleiðis. Þetta reyndar ekki alveg búið. En það held ég einhver ótrúlegasta endurkoma í KA-milinu ef að KA-lið myndi ná að snúa þessu sér í vil. En hvað veit maður? Handbolti ótrúleg íþrótt. Jón Heiðar á Patrikur. Það Róbert boltan fær hann greinilega í höfuðið. Hann liggur eftir, vonum að
Patrekur náttúrulega skotfastur. Þetta hefði verið bylmingshögg sem að Róbert hefði fengið. Þetta hefði ekki verið þægilegt. Og sjálfsög á ekki taka neina áhættu þegar höfumeiðsli er að ræða. Já, þetta er hrikalega leiðilegt þegar svona gerist, en þetta er auðvitað partur af því að partur af sem getur gerst þegar maður spilar vörn í handbolta, maður stekkur upp í skotið. Það er sjálfsögðu engin vilji í þessu hjá Patriki, hann var bara inn að skota á markið, en liggur Róbert og nokkuð ljóst að hann þarf á alvöru aðhlynningu að halda. Já, Stefán og Halldór ræða þarna við hann að Robba. Þarna tekur Patrikur í höndina á Robba. Þeir náttúrulega eru fyrrum samherjar, samherjiði Akureyrar. Þekkjast þessu ansi vel við félagar. Hér röltir Róbert að velli. Stundan að fengja beint fram á nefið. Það var vonum minnilega að hann náði sér sem allra fyrst, þetta sé ekki alvarlegt, en þetta hefur verið ótrúlega vont. Þessi Patrikur er gríðarlega skotfastur. Jæja, þá höldum við leik áfram. Það er verið að hlúa að Róberti. Sigþór. Davíð Guttormsson, Patrikur, aðja, ekki dæmt lína þarna. Það er náða að losa boltan áður en hann steig inn í teginn. Og þarna held ég að þetta við endanlega farið frá KA-liðinu. Línuna, en fljótur að loka á elliða. Áfram hendur sóknin Dagur, laumar boltanum á fjærhornið og þetta er bara eina saga leiksins að endar allt í netinu á gestunum. KA-lið það var miklu meira fyrir sínum mörkum. 8 marka munur núna 6 mínútur eftir að þessu. Nú er bara spurningum að reyna að laga stöðuna. Jón Heiðar brotið á honum. Leggst hann Arnór yfir hann. Jón Heiðar brotið á honum. Bolti svona eða hálfpartinn tekinn úr höndunum og bara að aftan, sem er eiginlega ekki leyfilegt, en það var að flöta aukast á þetta. Höndi komin upp, Patrikur á Jón Heiðar og Danli Griffin nú þarf að koma skot. Skjótið að markistrákar, Patrikur með skot sem að Kári Kristján ver og boltinn endar hjá Petar Jökunovic í markinu. Já, þetta heldur áfram. Því miður, KA-liðið bara einfaldlega ekki búið að finna lausnir á leik Eyjamanna og þeir eru einfaldlega að sækja sannfærandi sigur hér í KA-liði. Þá mætir Ívar Logi Styrmisson í vinstri skittunni á gestunum. Sjáum hvaða umkomu hann nær að tefla fram. Brotið honum hérna. Svavar í markinu ver. Það vísu vantarlega telur ekki, allavega Hápistats. Það var brotið. Mesti óvinnur markmanna, það er Hápistats held ég.
Þarna ætti nú hending að koma upp, þarna fór Dagur ekki inn úr opnu færi. Já, hending komin upp og þá tekur Erlingur Richardsson sitt síðasta leikli. Já, þetta leikur sem búið að taka langan tíma, mikið pásur og öll leikli nýtt. Erlingur vill greinilega klára hann leika fullu gasi og sækja greinilega góð mörk í markatöluna. Þó hafi þessu skiptir engu máli lengur, það bara innbyrðis sem gildir. Þannig að það svo ólíklega vitt til að þessi lið eru jöfn í lok tímabils. Þá eru Eyjamenn ansi líklegir að hafa innbyrðis vinning á KA 8 mörkum yfir með bolta núna þegar 4,5 tæp eftir af þessu. Jæja, höndin uppi, sjáum hvað ég gera. Finna Dag á línunum, hann skorar. Já. Og Andri Snær Stefánsson mættur í vinstra hornið á KA-liðinu. Arnór Ísak Hallsson komin á miðjuna. Ungur strákur sem búinn að flottu með ungmennaliðinu í grill 66-deildinni. Gaman að sjá hann fá sénsinn hérna. Vonandi hann náði að skora mark. Það væri gaman að því. Arnór Ísak. Fínt skot en það stöngin á framhjá. Var alveg órættur að keyra á Kára Kristján. Ég veit ekki alveg hvort að ég hefði þórað því á þessum aldri. Og hvað þá í dag. En skotið því miður stöngina og út. Andri Snær kemur framalega á Donna. Það vinnaði mannin og í kjölfarið fá þeir úrvalslínufæri fyrir Elliða Snæ sem skorar 10 marka munur. Já, KA-liðið minnkaði 1 mark í stöðinni 10-11 en síðan þá hefur þetta verið bara hreinlega 1 gestana þessi leikur. Gríðarlega svekkjandi eftir að KA-liðið kom sér aftur inn í þetta að missa Eyjamenn svona frá sér. Þarna ver Petar frá Daniel Griffin og þetta kemur boltinn fram en Einar Danski stelur sem bolta, gera þetta vel. Kemur Allan Norberg á Andra Snæ en sendingin nær ekki til Andra. Já, maður að fara að bíða eftir að þessi leikur klárist. Það er bara spurning hversu stór sigur gestanna verður. Þarna kemur fyrsta mark frá Ívari Loga í leiknum. Ívar Logi Styrmisson óhrættur við að keyra á þetta og fann leiðina fram hjá Svavar í markinu. 11 marka munur, þetta er það allt og mikill munur. Andri Snær keyrir á þetta í gegn og skorar. Þetta gerir hann virkilega vel fyrir liðin. Keyrir þarna á Gabriel og kom því í gegn. Já, Andri Snær leiðtogi KA-liðsins, hann gefst aldrei upp, minnkar munur hann í 10 mörk, eins hræðilega það hljómar. Jæja, að finna hornið, gengur ekki, en innkast niðurstaðan, áfram heldur svo gestana. Donni þetta, Svavar varði á endanum. Vel gert verðna frá Arnóri sem var búinn að prjóna sér fram með 2 eða 3 KA-mönnum í orðinni. En Svavar Ingi nær að verja frá honum. Sendingin á Andra í horninu, Andri í gegn. En nú það Petar sem frá honum en KA-liðið fær innkastið.
ekki oft sem Andri er í horninu. Dagur Gauttason svo bara einfallega magnaður í vinstra horninu. Andri er alveg að taka vítin. Daniel keyrir á þetta brotið á honum. 15 sekúndur eftir á þessu. Daniel á Sigþór Gunnar á Daniel Griffin og hann plaffar á markið en Petar verð frá honum. Dæmt lína væntanlega, nei, það er ekki dæmt og það bara klárast. Skiptir ekki máli, þetta endar svona 25-35 sigur IBVF staðreynd. Þeir geta verið ansi ánægðir með sína frammistöðu hér í dag. KA-lið þarf eins að fara vel yfir hvað sem að klikkaði hér í dag. Eftir magna frammistöðu gegn FH í síðasta heimaleik og fínan leik gegn afturhaldingu í bikarnum sem að vísu tapaðist, en þá var þetta alls ekki það sem menn vildu frá KA-liðinu í dag því miður og 10 marka tap staðreynd því miður. Áskum gesturum að sálsett til hamingju með það. Kíkjum á tölfræðina. Svona er hún á KA-liðinu. Andri Snær Stefánsson með 5 mörk. Allan Orberg einnig og Einar Birgir Stefánsson líka. Daniel Örn Griffin með 4 mörk. Dagur Gauttason með 2. Svo er Patrik Stefánsson, Sigþór Gunnar Jónsson, Daniel Matthíasson og Jón Heiðar Sigurðsson allir með 1 mark. Og í markinu varði Jóhann Kukubat 5 skot og Svavar Ingi Sigmundsson 1. Sjáum hjá gestunum Hákon Daði Styrmisson með 11 mörk. Þar af 3 vítum. Kristinn Árni Kristjánsson með 6 mörk sem og Fannar Þór Friðgeirsson. Elliði Snær með 4, einnig Dagur Arnarsson, Kári Kristján með 2 og Gabriel Martínez og Ívar Logi báði með 1 mark. Í markinu varði Björn Einfari Viðar með 1 mark. 1 var í skotferðingi, ég er alveg í ruglunni með það og Petar Jukanovic varði 5 skot. Sjáum tölfræði liða. Ekki mér hún. 25-35 sigur gestana staðreynd. KA-liðið skoraði 4 mörkum vítum af 5. Gestinir skoruðu hins vegar öllum sínu 3. KA skoraði mest 3 mörk í röð gegn 5 mörkum með gestunum. KA aldrei yfir í leiknum. Gestinir leittu mest með 11 rétt undir lokin. Sjáum að þær leiða leikinn í 58 mínútur og 24 sekúndur. KA skorar ekki mark í rúmar 7 mínútur, gestinir ekki rúmar 5 mínútur. 6 var skotið á báðum liðum, 2 brottvísanir og engin brottvísun í seinni hálfleik og liðið nýttu öll sín leikhlé. Sjáum svo skiptingu markana. 2 mörk úr hraðalbi á gestunum gegn engu á KA-liðinu. KA-lið skorar 3 mörk manni fleiri gegn 4. Bæðilið skorar 2 mörk manni færri. KA-lið skorar 6 mörk með aukamanni sókninni. Á sama tíma svöruðu gestinir því með 3 mörkum í aukt markið. Og þeir skoruðu 6 mörk Eyjamenn eftir að höndin var komin upp. KA-lið aldrei hins vegar. Það fór höndin miklu minna upp á KA-liði. En jæja, kíkjum svo á tímalununa rétt í restina. 14-18 staðan í hálfleik. Og munurinn jókst svo bara í gegnum síðari hálfleikinn og 25-35 sigur gestana staðreynd. Mjög svekkjandi niðurstaða fyrir okkur KA-menn. Á sama tíma er bara að hrósa Eyjamönnum. Þeir komu klárir innan leik, eru miklu minna mistökum og voru bara betri aðilinn og fara því heim með 2 stig. En já, heldur fyrir að setja gott hér í dag. Ágúst Stefán heiti ég, var með okkur og mitt til aðstofa var Stefán Jóhannsson. En já, við KT þakkum fyrir okkur. Við sjáumst fersk. Bless.